Viðbúið að fjöldi nýrra kórónuverusmita haldist óbreyttur hérlendis út mánuðinn og mjög hægt dragi úr fjölguninni. Þetta er mat sérfræðings í smitsjúkdómum. Yfir 1 milljón manns greindust með COVID í Bandaríkjunum í gær. Erla Bolladóttir hafði betur gegn íslenska ríkinu þegar héraðsdómur Reykjavíkur dæmdi henni í vil í morgun. Dómurinn heimilar þar með endur upptöku máls hennar sem áður hafði verið hafnað. Kona á 50-aldri sem hefur beðið í 15 mánuði eftir mjaðmaskiptum þráir að komast út á vinnumarkaðinn sem fyrst. Hún er á 4 biðlistum eftir mjaðmaaðgerð. Elizabeth Holmes, stofnandi bandaríska tæknifyrirtækisins Theranos, var í gær dæmd fyrir fjársvik og að hafa prettað fjárfesta milljónir bandaríkjadala. Hún á yfir höfði sér áratuga fangelsi. Sprengjusveit Landhelgisgæslunar hefur gert 5 árangurslausar tilraunir í dag til að fella 50 metra háa vindmylu í Þykkvabænum. Hætta er talin stafa af myllunni sem eyðilagðist í bruna á nýársdag. Komið sæl. Viðbúið að fjöldi nýrra kórónuveirusmita haldist óbreyttur út mánuðinn og að það dragi mjög hægt úr fjölguninni. Þetta er mat sérfræðings í smitsjúkdómum. Heilsugæsla höfuðborgarsvæðisins ætlar að hefja bólusetningar í grunnskólum á mánudag og ljúka þeim fyrir vikulok. Alls greindust 1289 innanlandssmiti í gær. Metfjöldi smita varð á landamærunum eða 177. 62% þeirra sem greindust voru ekki í sóttkví. Alls eru 8600 smitaðir og hátt í 7000 í sóttkví, eða samanlagt nærri 16000 manns. 28 sjúklingar eru á Landspítalanum með COVID, 3 fleiri en í gær, 8 þeirra eru á gjörgæslu og 7 óbólusettir, 6 eru í öndunarvél. Samkvæmt upplýsingu frá sóttvarnasviði landlæknisembættisins hafa smit á landamærum flest verið hjá fólki sem kemur frá Kanaríum, þar á meðal Tenerife, næst flest hjá þeim sem koma frá Bandaríkjunum, svo Bretlandi, þá Danmörku og loks Póllandi. Innanlandssmitin voru nærri 1300 í gær en metið var slegið fyrir 5 dögum hátt í 1600 smit. Hvernig líst þér á stöðuna núna? Eru við í hámarki heldur að séu að smitin eigi eftir að verða fleiri? Ég tel að við munum væntanlega verða á svipuðum stað næstu daga og væntanlega út þennan mánuð. En það er erfitt að segja. Þetta ræðist náttúrulega mjög mikið á okkar eigin atferli en ég held að við séum mjög langt frá því að komast út úr þessu. Hvenær heldur við hann komin út úr þessu? Ég held að þetta muni tegja sig alveg fram í mars. Magnús býst við að dragi hægt úr smitfjöldanum í febrúar. En samt sem áður umtalsvert álag og í raun og veru vandamál sem að við erum að gljást við sem að tekur langan tíma að leysa. Þeir sem veikist alvarlega þurfa liggja lengi inni. 2000 börn eru í einangrun með smit og tilstendur að bólusetja 5-11 ára börn. Mennt- og barnamálaráðherra sagði í gær ekki að vera ákveði hvar verður bólusett, en forráðamenn heilsugæslu vilja að bólusett verði í skólum. Já, undanfarna daga og í dag er búin að vera margvísleg samtöl við bæði yfirvöld fræðslumála, yfirvöld sveitastjórna, menntamálaráðuneyti, þannig að það sem við höfum bara útskýrt okkar sjónarmið og við fáum mjög góðan hljómgrunn fyrir okkar rökum. 3 kostir séu við að bólusetja í skólum í fyrsta lagi út frá sóttvarnasjónarmiði. Það eru persónuverndarsjónarmiðin. Og síðan ekki síst eru það barnaverndarsjónarmiði sem kannski vega hvað hæðst. Þá eru þarna aðstæður sem að börnin þekkja. Það er hægt að athafa sig í litlum rýmum, taka eitt og eitt barn jafnvel ef þau eru viðkvæm og bólusetja. Og hvenær verður byrjað á þessu? Við stefnum að þau byrja bólusetja á mánudaginn. Alveg ótrauð. Við erum að gefa okkur næstu viku og erum með áætlun að klára alla skólana í næstu viku. Við óskum eftir því að foreldrar mæti með og foreldrar þurfa að skrá börnin í bólusetningu. Þeir sem ekki komast með börnin í næstu viku geta farið í Laugardalshöll. Yfir 1 milljón manns greindust með COVID í Bandaríkjunum í gær og er það í fyrsta sinn sem slík smittala sést í einu landi. Aðal smitt sjúkdóma sérfræðingur Bandaríkjana býst við fjölgun á sjúkrahúsum og þegar er farið að bera á að fleiri börn þurfa að leggjast inn. Eins og víðast hvar annars staðar hefur daglegum COVID-smitum fjölgað hratt í Bandaríkjunum með tilkomu omikron-afbreiðisins. Þau voru 100,000 á dag í byrjun desember en í gær rúmlega 1 milljón. Aldrei hafa áður greinst meira en 1 milljón smit í einu landi á sólarhring. Þetta hefur áhrif víða í Bandaríkjunum. Í Seattle var skólabyrjun eftir jól seinkað 1 dag og öllum nemendum og kennurum boðið upp á sýnatöku í staðinn. Margir þáðu hana þrátt fyrir leiðinda veður.
we gotta take more precautions because we don't want to go back to like the lockdown and stuff. Importante porque toda la gente anduvo en la calle y uno sabe con quién tiene el COVID o quién no, pues sí. Es muy importante que tomen el test para regresar a la escuela. Forstjóri ofnæmis- og smitsjúkdómastofnunar Bandaríkjanna segir að vikur geti liðið þangað til toppnum verði náð. Þó að ómíkrónafbreiði sé vægara, segir það ekki alla söguna. Even if you have a less of a percentage of severity, when you have multi-fold more people getting infected, the net amount is you're still going to get a lot of people that are going to be needing hospitalization. Því eigi sjúklingum eftir að fjölga með tilheyrandi álagi á heilbrigðiskerfið. Og það verðist reyndar þegar vera að gerast. Í síðustu viku lögðust að meðaltali 574 börn inn á sjúkrahús daglega vegna COVID, sem það mesta í faraldrinum. Þá greindi CNN frá því að fjöldi COVID-sjúklinga og barnasjúkrahúsinu í Texas, sem það stærsta sinnar tegundar í landinu, hefði fjórfaldast á tveimur vikum. Óttast að þeim fjölgi enn frekar á næstunni. Erla Bolladóttir hafði betur gegn íslenska ríkinu og ríkissaksóknara. Héraðsdómur Reykjavíkur dæmdi henni í vil í morgun og heimilar þar með endurupptöku á máli hennar sem endurupptöku nefndaði áður hafnað. Sakborningarnir í Guðmundar og Geirfinnsmálinu voru dæmdir í Hæstarétti árið 1980. Endurupptöku nefnd ákvað árið 2017 að mál allra sem sakfelldir voru skildu fara aftur fyrir dómstóla nema mál Erlu sem var dæmd fyrir að bera rangar sakir á menn. Í dómnum í morgun kemur fram að úrskurður nefndarinnar sem leiddi til endurupptöku hinna sakborningana eigi líka við þátt Erlu. Segir í dómnum að ekki sé ljóst að sakfelling hennar á sínum tíma hafi verið stutt nægum sönnunargögnum sem ekki verði véfengt með skynsamlegum rökum. Hinir sakborningarnir voru sýknaðir þegar mál þeirra voru tekin upp að nýju með sögulegum dómi í Hæstarétti árið 2018. Sævar Marino Síselski og Kristján Viðar Viðarsson voru einni dæmdir árið 1980 fyrir að bera rangar sakir á menn en sáþáttur dóms þeirra fékkst ekki endur upptekin á sínum tíma. Erla fagnaði þegar dómurinn var kveðin í morgun. Þetta bara mikla tilfinningar sko. Þetta náttúrulega búið að vera svakalega lengi á leiðinni. Erla ætlar að halda ótrauð áfram með málið. Hún vonar að stjórnvöld sjái að sér og nálgista út frá mannlegum sjónarmiðum. Þetta ótrúlegt hvað stjórnvöld hafa látið spyrjast út sig, hvernig þau koma fram við, við okkur sem höfum verið saklaus beitt hrikalegum órétti og aldrei átt séns á eðlilegu lífi í þessu samfélagi. Lögmaður Erlu segir tvær leiðir færar í framhaldinu og önnur þeirra sé að ríkisstjórnin viðurkenni að Erla Bolladóttir hafi verið beitt misrétti og bæti henni það með einhverjum hætti. Hann segist bjart sýtt ná að málunu geti lokið fljótlega. Ég verði þetta ætla ríkisstjórninu og ráðgjöfum hennar að hafa skynsemi og réttlæti í fyrirrúmi en ekki bara endalaus að bara þetta búið lífið að dauða gegn borgurunum í landinu og með að því hlýsum að því þá tel ég verra líkur á því að forsætisráðherra muni beita sig fyrir því að þessu málum verði lokið öllum á næstu vikum. Ef að það verður ekki, þá ekki manna að ræðan að fara í endurupptöku dóm og fá þar framleiðu stöðu að skilur endurupptöku sér fyrir hendi og síðan fer málið í málflutning fyrir Hæstarétti. Sú leið myndi taka að minnsta kosti 1-2 ár til viðbótar við þau 46 ár sem málið hefur tekið. Ríkinu var gert að greiða málskostnað Erlu 5,5 miljón króna. Og meira þessu tengt því að við ætlum að snúa okkur á Kastljósi kvöldsins. Bergsteinn, hvað verður á dagskrá þáttarins í kvöld? Já, við ætlum einmitt að halda áfram með þetta mál. Erla Bolladóttir verður hjá okkur og fer nánar yfir tíðindi dagsins. Við tölum líka verkefnastjóra ráðgjafarstofu innflytjenda bólusetningar. Og svo ætlum við komast að því hvað í gangi á auglýsingaskiltum borgarinnar. Takk fyrir þetta, Bergsteinn. Við horfum á breytt og bætt Kastljós klukkan 19:35. En svefnlausar nætur vegna verkja, óvinnufærni og eilíf bið er veruleiki sem kona innan við 50 sem beðu hefur í 15 mánuði eftir meðalmaðgerð býr við. Hún er nú á 4 biðlistum. Helga Rún Viktorsdóttir fór á bæklunarskurðdeild Landspítalans fyrir tæpu 1,5 ári, var sett á biðlista og var sagt að 10 mánuðir yrðu fram að aðgerð. Þegar biðtíminn var að verða liðin hafði hún aftur samband en fékk þau svör að óvíst væri hvenær af aðgerð yrði. Að tillögu gigtarlæknis hennar var sótt að komast til Svíþjóðar. Sjúkratryggingar samþykktu að senda hana og fylgdarmann utan.
ekkert varð af því. Og ég var ofsalega glöð og spennt og það átti að gerast bara núna í mánamóti janúar, febrúar. Miðjan desember sendir Svíþjóð mér tölvupóst og segir að það verði að fresta öllum svona aðgerðum vegna óvissu vegna COVID. Fyrir tilviljun frétti Helga Rún að mjaðma aðgerðir væru einnig gerðar á Akureyri og Akranesi. Þegar hún spurði út í það, fekk hún fregnir á Landspítala af því að það væru aðrir biðlistar. Þannig þetta er staðan í dag að ég er á fjórum biðlistum eftir mjaðmaskiptum. Hefði hún vitað þegar í stað að fleiri staðir á Íslandi kemu til greina, hefði hún frekar kosið aðgerð á Íslandi. Já, þetta er bara algjör fallengun og bara ég þrái ekkit annað en að komast aftur út á vinnumarkaðin. Ég er búin að vera í veikindaleyfi núna síðan bara í haust. Get ekki unnið. Og hérna, bara bíð eftir að geta hafi líf mitt að nýju. Svo það klíningin. Ég get farið þangað og komið stað kannski eftir, ég veit ekki, ég ekki búin að athuga það, ég er búin að sjá að mjaðma liðskipti kosta 1,2 miljón. Og þær á ég ekki til, því miður. Ásættanlegur biðtími eftir aðgerð samkvæmt viðmiði landlæknisembættisins eru 90 dagar. Bíða þarf lengur eftir öllum helstu skurðaðgerðum. Rúm 70% þeirra sem þurfa nýjan gervilið í mjöðum bíða lengur en ásættanlegt er talið og rúm 80% þeirra sem þurfa hnjáaðgerð samkvæmt samantekt landlæknisembættisins. Bara að laga þetta. Ef þeir eru til í að borga fyrir mig og fylgdamann til Svíþjóð, þá hlóta þeir að geta borga fyrir aðgerð hérna heima og ég veit að það eru lausa skurðstofur en auðvitað vanta starfsfólk og það þarf að leysa það. Talsvert tjón varð hjá ferðaþjónustunni Blábjörgum á Borgarfirði eystra í óveðrinu sem gekk yfir Austurland í gær. Til stendur að hlaða nýja sjóvörn á staðnum en þetta í annað sinn sem þar verða miklar skemmdir vegna sjógangs. Það gekk ekki lítið á í veðrinu í gær. Ölduhæðin mældist næstum 12 metrar í firðinum og stór grýti kastaðist upp á götur bæjarins og inn í garða. Bæjarstarfsmenn unnu að hreinsun í dag. Þetta er svona með því meira en þetta hefði líka getur verið meira en það var. Sko. Við sluppum nú við að þetta væri alveg í stærsta strömi. Sko. Þá hefði þetta getur orðið verra. Þá hefði það gengið meira á og fara herra. Ef það eru lagðir í nágrenninu og sem mynda áhlaðanda inn fjörðin samtímis með því að það er stórstrál flóð, þá eru verstu aðstæður. Mikið gekk á í höfninni. Þar kastaðist grjót yfir allt. Klósettgámur fauk út á sjó og bátar riðluðust á kantinum. Það ekki glæsileg sýn sem blasir við í ferðaþjónustunni Blábjörgum. Þar gekk sjór á land yfir varnargarða, braut þar allt og bramlaði. Heitir pottar lömdust utan í húsið og skemmdu klæðningu og gufubaðið verður ekki notað í bráð. Í desember 2019 flæddi sjórinn í húsið og þá var óskað eftir því við vegagerðina að sjóvarnir yrðu bættar. Nú, rúmum 2 árum síðar, hillir undir það. Við getum alltaf bætt sjóvarnir með því að hlaða garða og stærra og þyngra grjóti og svoleiðis en það sem að er búið að samþykja að gera er að samþykja að hlaða garð fyrir framan gamla frystihúsi sem að það sem að Blábjörg er með sína starfsemi í dag og já, Jón og öðru en það verði gert innan skams, innan 2-3 ára. En hvað með bara grjótvörn hérna við þoppskötuna sem þið kallið? Já, það hefur ekki verið tekin einn ákvörðin að gera það en það er fullt þörf á því að og þá þarf að fara, það er talsverð framkvæmd því að þá þarf að fara í eitthvað sem að stemst þann sjógang sem er hérna. Og Theodór, það er slæm spá framundan. Já, það er óvægt að segja það. Við fáum við rauninni 2 lagðir og 2 skilakverja á morgun en seinni lagðið sem kemur þá inn í þetta sem sé annað kvöld að hún er óvinnu kropp og djúp. Hún er, sem við sjáum á myndinni núna. Já, sem við sjáum á myndinni og lagðamiðan verður undir 930 millibörum. Mm. Þannig að það verður mikið kraftur og við rauninni offos í þessu veðri en svona það, kannski ef við þetta tala eitthvað í ágætt að þá svona Hefur hún aðeins fjarlægst landið í spánum frá því sem við sáum í gær. Það er svona heldur mildandi áhrif en auðvitað verður náttúrulega bara leiðinda viður, bara aftaka viður á köflum. Og eitthvað inn í 50 daginn kannski? Já, og eitthvað inn í 50 daginn. Sko. Þannig að það er ekkit ferðavegur? Nei, ekkit ferðavegur og þetta viður getur alveg hæglega haft áhrif á samgöngur, svona nokkuð víð á landið. Þegar það þú ferði yfir þetta strax að loknum íþróttum hér rétt eftir. Okay.
gera. Takk fyrir að koma enga til okkar. Við snúum okkur öðrum. Elizabeth Holmes, stofnandi bandaríska tæknifyrirtækisins Theranos, var í gær dæmd sek fjóra ákæruliða vellefu meðan annars fyrir að svíkja andvirði tæplega 19 milljarða íslenskra króna út úr fjárfestum. Holmes á yfir höfði sér áratuga fangelsi. Hún stofnaði Theranos 2003 og 10 árum síðar greiddi hún frá því að fyrirtækið hefði þróað blóðþróunartækni sem gæti leyst fjölmörg heilsufarsvandamál. Í kjölfarið hófst samstarfið lyfjaverslunina Walgreens. Stórfyrirtæki og velstæðir einstaklingar kepptust við að kaupa hlutabréf í fyrirtækinu. Holmes prýddi forsíðu stórblaða og var líkt við stofnanda Apple Steve Jobs. Þegar allt var í blóma var Theranos metið á 9 milljarða bandaríkjadala. En fjölmiðlamenn fóru að skoða fyrirtækið og í rannsókn Wall Street Journal 2015 kom í ljós að ekki var allt með felldu. Smám saman fjall spilaborgin eftir tæplega fjögurra mánaða réttaröld fjall dómur í gær. The guilty verdicts in this case reflect Ms. Holmes' culpability in this large-scale investor fraud and she must now face sentencing for her crimes. That's all we have. Það skýrist á næstu tveimur mánuðum hver refsing Elizabeth Holmes verður. And just to give you one example, the average sentence in 2020 for one count of wire fraud was 21 months. But in this case, because of the amount of money that she was defrauded and the jury found her guilty of, which was $144 million defrauding investors, that significantly increases her exposure to more time. Michelle Hagan bendir á að málaferlin yfir Holmes séu athyglisverð. Gerði hún mistök við uppbyggingu sprotafyrirtækis eða blekti hún fjárfesta viðsvítandi? It's a wake-up call to Silicon Valley or to anybody out there, any business owner out there who makes statements that are misrepresentations or false or fraudulent. They need to be very careful about what they say to people, make sure that it's truthful and they can back it up. Til stóð að fella 50 metra háa vindmjölu í Þykkvabænum í dag og var sprengjusveit landhelgisgæslunar fengið til verksins. Nú búið að sprengja 5 sinnum en myllan stendur enn. Vindmjölan mér á vinstri hönd brann árið 2017 og þessi hér hægra megin hlut sömu örlög nú á nýjársdag. Eins og sést hún ansi illa farin, spaðarnir snúast ennþá og það getur skapað stór hættu. Hvers vegna þessar myllur felldar í dag? Það gert af öryggisástæðum. Myllan sem hérna nær okkur, hún brann á nýjársdag og spaðarnir snúast, þannig hún ótrygg. Það ekki gerlegt að fara upp í mastri til að breiðast neitt við því. Í miklum vindi getur fyrir að snúast á ofsarhraða og hugsanlega brotnað úr henni og þess vegna verið hættuleg, þannig að það algjörlega af öryggisástæðum sem að mastri verið felld. En þessar myllur tvær, þær eru bara ónýtar? Já, þær voru nú, önnur var brunni fyrir og þessi sem brann á laugardaginn var biluð og þær eru búin að standa óhreyfðar og yfirgefnar í nokkur ár. Voru þessi til að sjá myllina fara svona næstu dögum? Já, bara strax, það hefði fínt að sjá hana falla en hérna maður svona ágjur að veðrin á morgun sko að hérna, ef þið ná ekki falla hana fyrir þann tíma að hérna, það muni þá valda tjónu ef þetta fer inn í veðrið sem kemur á morgun. Já, ég meina það stafar hætta því að spaða þeir snúast eins og er og Já. Það getur inn allt gerst í vondu veðri. Algjörlega. Maður ágjör því, sko. Jæja, Magnús Geir Eyjálsson, þið eruð ennþá í Þykkvabænum. Hver staðan í raun og veru núna? Já, staðan einu svo að þessi þýska gæðasmíð þetta fyrir aftan mig. Hún hefði nú staðið að sér eldsóða á nýjársdag og svo núna 5 sprengingar í dag. Aðstæður eru krefjandi, það komið kolniða myrkur og það búið að vera ískalt í allan dag. Sprengju sérfræðingar gæslunar sem hafa verið að síðan í hádeginu. Þeir fengu smá hvíld á 7. tímanum á meðan verið var að ferja meira sprengi efni úr bænum. Það eru komið og það hafin vinna við það að undirbúa 7. sprenginguna sem verður svona vonandi á 8. tímanum. Það var svo sem viðbúið að þetta gæti tekið einhver tíma, þó kannski ekki alveg 8 tíma eins og raunin hefur orðið. En þetta mun vera komið langleiðina og við bindum mikla vonum við það að þetta þýska stál verði lagt að velli í 7. tilraun í það minnsta fyrir 10 fréttir. En þangað til ætlum við að segja þetta gott af vindmylluvaktinni hérna úr Þykkvabæ. Magnús Geir Eyjálsson, takk kærlega fyrir þetta og ég heyri það að þið ætlið að standa vaktina. Takk fyrir þetta. Við snúum okkur þá að öðrum.
Joe Biden fagnar eftir hálfan mánuð að hafa verið ár í embætti sem forseti Bandaríkjanna. Verðbólgan þar vestra var 6,8% í síðustu mælingu og hefur ekki verið hærri í 40 ár. Samkvæmt nýlegri könnun eru 7 af hverjum 10 Bandaríkjamönnum óánægðir með hvernig forseti glímir við verðbólguna. Þrátt fyrir það engan bilbug á Biden að finna. We're entering 2022 in a position of a unique economic strength. 6 million new jobs, a record number for a new president been created since January last. Unemployment is down to 4.2%, 3 years ahead of predictions. New small business applications are up over 30% compared with before the pandemic, and the fastest growth in America in nearly 40 years. And America is the only leading economy in the world where the economy as a whole is stronger than it was before the pandemic, even after accounting for price increases. Íþróttir kvöldsins er í umsjón Þorkels Gunnars Sigurbjörnssonar og við skulum líta á það helsta í sportinni kvöld. Guðmundur Guðmundsson landsliðsþjálfari Íslands í handbolta segir undirbúningin fyrir EM í miðri koronaveirubylgju afar krefjandi. Ísland leikur sinn fyrsta leik á EM í lok næstu viku. Danski fótboltamaðurinn Kristján Eriksen sem fór í hjartastopp í miðjum leik á EM síðasta sumar en lifði af, setur markið hátt. Hann veitti í dag sitt fyrsta viðtal síðan fyrir hjartastoppið. Og HM í pílukasti lauk í gærkvöld, þetta og fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Og þá ætlum við að rifja upp helstu atriði fréttatímans. Viðbúið er að fjöldi nýrra koronavírussmita haldist óbreyttur hérlendis út mánuðinn og mjög hægt dragi úr fjölguninni. Þetta er mat sérfræðings í smitsjúkdómum. Yfir milljón manns greindust með COVID í Bandaríkjunum í gær. Erla Bolladóttir hafði betur gegn íslenska ríkinu þegar Héraðsdómur Reykjavíkur dæmdi henni í vil í morgun. Dómurinn heimilar fara með endurupptöku máls hennar sem áður hafði verið hafnað. Kona á 50-saldri sem hefur beðið í 15 mánuði eftir mjaðmaskiptum þráir að komast út á vinnumarkaðinn sem fyrst. Hún er á 4 biðlistum eftir mjaðmaaðgerð. Elizabeth Holmes, stofnandi bandaríska tæknifyrirtækisins Theranos, var í gær dæmd fyrir fjársvik og hafa prettað fjárfesta milljónir bandaríkjadala. Hún á yfir höfði sér áratuga fangelsi. Og sprengjusveit Landhelgisgæslunnar hefur gert 5 árangurslausar tilraunir í dag til að fella 50 metra háa vindmyllu í Þykkvabænum. Hætta er talin stafa myllunum sem eyðilagðist í bruna á nýársdag. Og það verður haldið áfram að reyna við þetta í kvöld eins og heyrðum hér rétt á hann í fréttum. En þessum fréttatíma honum að ljúka og það komum við að íþróttum og veðri. Nýjustu fréttir má hans vegar alltaf nálgast inn á rúm.is og næstu fréttatímar í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Við sjáumst þá, verið sæl á meðan.